La crête de l'Almet, au-dessus du Grand Bornand. La crête de l'Almet offre un spectacle unique. Quand le soleil commence à descendre derrière les sommets, la montagne change de visage. Les lumières dorées viennent caresser les reliefs. Les ombres s'allongent dans les vallées. Et chaque sommet devient encore plus majestueux. Vu du ciel, le paysage prend une autre dimension. Les crêtes se dessinent, les alpages s'étendent à perte de vue. Et le silence de la montagne accompagne chaque mouvement. Ici, entre le ciel et la terre, on découvre toute la beauté des Aravis. Un endroit où l'on prend le temps de regarder, de respirer et simplement de profiter de l'instant. La crête de l'Almet, un lieu où la nature dévoile toute sa grandeur. Je te laisse avec ces quelques plans que j'ai pu réaliser en drone FPV